Күндү оҕолор, Хатас оскуолатын үөрэнээччилэрэ, мин Иннокентьева Юля диэммин, мин эмиэ Хатас оскуолатыгар үөрэммитим. Билигин Америкаҕа олоробун. Миссури штатыгар биоинформатика хайысхатынан докторантураҕа үөрэнэбин. Мин үс тылынан саҥарабын: нууччалыы, сахалыы, английскайдыы уонна билигин французскай тылын үөрэтэ сылдьабын. Ол гынан баран миэхэ сахам тыла саамай күндү буолар. Саха тылынан мин туох баар санаабын барытын этэбин, сахалыы литератураны сөбүлээн ааҕабын, ырыалары истэбин, ийэбин кытары сахалыы күн аайы кэпсэтэбин. Уонна Сахалыы тыл туспа күүстээх, баай, дорҕоонноох, миэхэ дойдубун санатар уонна быдан үчүгэйдик миэхэ киирэр, өйдөнөр. Уонна манна американецтарга мин үс тылы билэбин диэтэхпинэ олус соһуйаллар. Кинилэр биир эрэ тылынан кэпсэтэллэр уонна икки тылынан кэпсэтэр киһини көрдөхтөрүнэ олох уһулуччу киһи дии саныыллар. Саха тылын үөрэтиҥ диэхпин баҕарабын, саха тылынан кэпсэтиҥ, кинигэлэри ааҕыҥ, саха киинэтин көрүҥ, сахалыы ыллааҥ, хоһоон ааҕыҥ, барыгытын саха тылын күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна Америка Холбоһуктаах Штаттарыттан улахан эҕэрдэ ыытабын.